Hola a todos los que me estáis siguiendo últimamente por los likes. Podéis seguirme también en León Welder en YouTube. Gracias a todos los que me estáis siguiendo y me estáis apoyando en vuestros comentarios. Y también gracias a los comentarios constructivos. También repito que es un curso de aprendizaje. No trato de demostrar nada. Trato de que la gente que empiece a soldar tenga algún medio o alguna herramienta para poder realizar soldaduras para principiantes y que el día de mañana haya más profesionales. Un abrazo a todos, darle al like, seguirme.